Tu mamy specjalność afrykańską, którą już się wcześniej spotkałem w Kenii, ale to jest super. Te buty są robione z takim fajnym bajerem, normalnie z opon samochodowych, czyli tutaj naprawdę nic się nie marnuje. I są zarąbiste, no bo tutaj taka gruba i jeszcze paseczki jakieś takie bajeranckie. Dla mnie to jest po prostu szok, coś niesamowitego, super. The bottle is going to be the machine and they get washed. Yes? After washed, they fill the banana beer. Yes, and close. And they come to sell again. czyli bierze się takie sypne butle, robi się tutaj na miejscu to bananowe piwo, buteleczki się myje, kapsluje i funfelnówka idą do klienta. A tu jest szwalnia, pani coś uszyje. Możemy zrobić dziurkę w tym. Bo mieliśmy takie jaja, że Maciek mówi, że chudnie na tym wyjeździe, co jest naturalne. I trzeba zrobić dziurkę w pasku nową. No to znaczy, że idziemy w dobrym kierunku, jeżeli takie rzeczy się dzieją. For monkey and birds. Yes. And also elephant. Elephant. Okay, so. Hunting for an elephant, like, Yeah, like that. yes. Do odgadniania małp taka proca służy i oni to tutaj normalnie używają. Bardzo niebezpieczne. Potrafią być bardzo, bardzo. In Tanzania, we have Muslim and Christians. Yes? But in Christians also, they have different churches, which is Lutheran and Catholic. Yes. And we have also Pentecostals, and we have also the one from Russia that we call Orthodox, and we have also a number of people that are non-religious. On mnie uprzedza, żebym tutaj uważał, bo wchodzimy do muzułmańskiej części, oni nie lubią fotografowania i wideo, więc będę starał się chować kamerę. Najwyżej będę coś tam kombinował spod ręki w dawnych czasach aparatem. Rybny rynek, Maciek mówi, że nie wchodzi, bo po prostu już zapach wypycha, a ja mówię idziemy. Jedziemy z koksem. O. Hello bro, how are you? Salama, Salam. Yeah. O kurde, ja ale śmierdzi. Nie wytrzymam. Ale czas. No czegoś takiego nie widziałem. Ja pierniczę, nie dam rady. Naprawdę szok. Takiego smrodu, ty naprawdę aż mi się w głowie kręci i słabo robi. Takiego smrodu w życiu nie widziałem. This fish, you know, Yeah? this is mudfish. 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 Okay. Wow! So interesting transport. Wow! No nie, no po prostu albo się przyzwyczaję, albo się wyżygam. Jak transportują ryby w Afryce? O kurde, a tu trzeba uważać, bo tu wszędzie ryby kapią. Taki transport ryb i później te ryby są jedzone. O kurde, przemokły mi buty. Spierdzielamy stąd. Wszyscy mają tutaj plastikowe buty. O kurde, to było coś. Ja pierdzielę. Nigdy w życiu nie czułem takiego smrodu jak teraz. Ja pierniczę, aż mi się naprawdę słabo zrobiło. W głowie mi się zakręciło. A, okej. Dobra? Czyli tam jest muzułmańska część, tam już nie nagrywamy. Miałeś rację, gościu. Nigdy w życiu, mówię, przyznaję szczerze, takiego smrodu nie czułem. Stare, Aż mi się w głowie wiesz, zakręciło. dlaczego się cofnąłem? Wiem, Widziałeś, po czym chodziłeś? widziałem po rybach. Tam, kurde, tam było chyba, nie wiem, z 3 cm po prostu taki... Wiem, bo mam przemoczone teraz buty. No i dlatego właśnie O się kurde. cofnąłem. No, ja pierdzielę. Ale pokażę ci później To na był rekord, filmie. to był rekord. Ryby spakowane, po prostu ugniecione na pacę, owinięte folią, kupa much. No tu się odbywa po prostu niesamowity przerób używanych butów. Te wszystkie buty to są second hand używki i możesz normalnie sobie kupić. Oni je czyszczą, myją, reperują, sklejają przede wszystkim chemicznym klejem. Przecież te buty z opon to one są trujące. Tu goście kują blachę, no i robią z tego gary i naczynia. Ale hałas, to są te gary. Mam wrażenie, że byliśmy, ale to jest zupełnie inny rynek, zupełnie inne miejsce. To jest nowe miejsce. Nowe miejsce, no. Nie byliśmy tutaj. One Maasai has only 6 wives and 45 children, no problem. Oh my god. Yes. But he should be rich person, yes? He's not rich. Yes. He only have cows and goats. A, okej. Yes. Czyli jeden Masai może mieć 6 żon, 45 dzieci? Hello, brother. Nie musi być jakoś specjalnie bogaty, wystarczy, żeby miał owce i kozy. I będzie wystarczająco. No rzeczywiście tak jest.
Natomiast nasz ziomal tutaj jest katolikiem, chrześcijaninem i mówi, że ma jedną żonę i w ogóle mu wystarczy za dużo. Ja się czuję fantastycznie. Żadnych przebojów żołądkowych. Żadnych rewolucji. Zaprogramowałem się, że wszystko będzie dobrze. I będzie dobrze. Zawsze tak jest. A jak będzie źle, to trudno. Tak miało być, więc jest ok. O, to mi się podoba. Ta pani niesie chyba jakieś butelki albo coś z drzewce na głowie i jej nie spadają. I nawet nie ma tego trzymacza, po prostu się tak wyszkoliła. A tak się czy... No, papierosy kupuje się na sztuki, bo nie ma pieniędzy, a przed chwilą pokazałem naczynia, jak się myje. I z takich naczyń tutaj niestety non stop jemy i pijemy. A tutaj chłopakowi chyba zimno, bo kożuszek założył. A ja płynę tak gorąco. I co chwilę wszyscy na nas trąbią, bo chcą nas zaprosić do jakiegoś autobusu albo tuktusa. I hałas. Biznes się kręci. Ta pani w okularach fajnie wygląda. W tej masce. No niestety, muzułmanie tak mają, że muszą się ukrywać te kobiety i na pewno nie jest im przyjemnie, chociaż faceci też, jak widać, chodzą w tych szatach. Dużo jest tutaj właśnie tych kalekich osób, które mają powykręcane kończyny, więc siedzą na dworze i żebrzą. Żebrają? Żebrzą? No nieważne. Generalnie proszą o pieniądze. Idziemy szukać jakiegoś lokalnego żarcia. Ja mu powiedziałem, że interesuje mnie tylko street food i jedzenie w garnkach umytych w takiej wodzie. Haha, żartuję, ale nie zdziwiłbym się. Tu pani rączkami ładnie dotyka. No? Dotykam mięsem świeżym, mięsem, które jest podpieczone. A, widzę, że tutaj człowiek wie, co mówi. I my teraz to podpieczone, dmuchnięte surowym, po którym wychodziły. Hello, my sister! Hey, how are you, my brother? All good, all good. Yeah. No dobra, zobaczymy, jak to się zakończy. Maciek już wymięka, nie chce tego oglądać. Stary, nie chodzi o to. Uwierz mi, nie jestem zaskoczony. Jadąc w Peru praktycznie masz te same warunki. Tylko problem polega na tym, że ona miesza jedno mięso z drugim i dotyka surowego tym Tego, które zaraz będziemy jeść. No A właśnie. pamiętaj, co widzieliśmy na ryneczku. Jak to mięso wygląda i te ryby, Rybka nie jest najlepszym pomysłem. Nie, rybki na pewno nie będę jadł, szczególnie transportowanej tym samochodem. No właśnie, ten próg wrażliwości u mnie jest przesunięty, więc ja jestem wyluzowany. I co będzie, to będzie. No, to niestety w Afryce tak jest. Ale zobaczymy, jaki będzie rezultat. I tu pani tak kroi, mam nadzieję, że się nie skaleczy, albo paznokcie nie utnie. A, ugali. Yeah, Ugali. ugali. Ah, okay. And what is this? The salad is vegetable. Vegetable. Salad. Tam gość po prawej właśnie siedzi, nie będę na niego kierował kamery, ale klei tak ręką właśnie taką kulkę i je tą pulpę, ona się nazywa ugali. To jest to, co mi bardzo nie smakowało. No i to się właśnie brudnymi rękami tak klei, ładuje do buzi i zagryza tym mięso. Ja wziąłem szaszłyki, bo tam to wyglądało, że to jest bez kości. No i będziemy jeść te szaszłyki. Zobaczymy, jak to będzie smakować. No myślę, że się najemy, później zalejemy to tym oto odrdzewiaczem. Specjalnie go teraz jeszcze wcześniej nie piję. A później popróbujemy może jakichś takich miejscowych historii typu sok z trzciny cukrowej. Chociaż Maciek mówi, że ta mieszanka spowoduje, że ja to wezmę wszystko i wyżygam. I może tak być. Tak powiedziałeś. To spoko. Ja po prostu tego napiłem i jakoś... Nie bardzo. Znaczy, nic specjalnego jak dla mnie. Bardzo słodkie. No i po co pić cukier? No po co pić cukier? Lepiej pić Coca-Colę. No tak, bo kwas fosforowy czy jakieś ścierwo oni tam dodają spowoduje, że wypali przynajmniej te bakterie. Nie, no to był żart akurat. Rzeczywiście jest tak, że chodząc po tym rynku widzieliśmy rzeczy przerażające. O, to jest dobre słowo, przerażające. Te ryby to był kosmos. Naprawdę ja nie sądziłem i nie wiedziałem, że smród może w organizmie spowodować taką reakcję obronną, że zaczyna się kręcić w głowie, robi się słabo i człowiek po prostu chce zemdleć. Więc dobrze ja tam byłem może z minutę, nie dłużej, bo to był dramat. Najgorsze to było to, co po czym chodziłeś. To prawda, przyznaję, 3 bo cm jakiejś zgniłej ryby, łuski, nie wiadomo czego. podobnie było na tych stoiskach z mięsem. To mięso jest po prostu masakryczne, bo ono jest transportowane nie w chłodniach, tylko w samochodach przykrytych plandeką na tym upale. To wszystko gnije, śmierdzi, chodzą potem muchy, robaki. No i później to jeszcze jest trzymane na tych targach, też nie w chłodniach, tylko normalnie na słońcu. No i później trafia tutaj wszystko gołymi rękami.
No i tak to wygląda. I my to jemy, ale nie mamy wyjścia. Musimy się zaadoptować do lokalnych warunków, bo inaczej po prostu nie pociągniemy dalej, a przed nami no dalej Mozambik i kolejne kraje. Im bardziej w głąb Tanzanii, tym będzie ciekawiej, bo tutaj to jest kurort, takie zakopane, więc wszystko jest na poziomie. A dalej już będzie coraz większe wyzwanie. Ale będzie dobrze. Pani przyniosła nam jedzenie. Frytki w tłuszczu, który nigdy nie jest wymieniany. To jest właśnie ta wołowinka. Ostry sos i ja myślę, że on nas uratuje. Tutaj jakiś sos pomidorowy, nie będę go dotykał, żeby rąk za bardzo nie tego. Ugali. And this one is? Vegetables. Vegetables. What kind of vegetables? This is, let me ask. A, okej. On sam nie wie, ale dobra. Jedziemy z tym kokosem, nie? O co tu chodzi? Więc to jest ugali, które się je ręką. Spinach. Spinacz, czyli nasz szpinak. I to chyba będzie najbezpieczniejsze. Frytki, no jak frytki. I jak pierwsze wrażenia? Dobre, nie? Wiem. Ugali też popróbuję i będę je brał w sposób następujący. Bo tak to się robi w Afryce. Kleisz kulkę, myłem ręce godzinę temu i jem to. Ależ to niedobre. Dobra, tu muszę oderwać włosa tej pani. Cieszy kraju. Aha. I będę to żył przez godzinę, obiecuję. Ale dobre. Good. Very good, my brother. Yes. Very good. Dobra, jemy nie So nagrywa. this is how I eat my ugali. A, tak to trzeba jeść. Zawijać ugali w to zielone. I wtedy to ma jakiś smak. To jest dobry pomysł. Nie używać rąk. Chcesz spróbować ugali, zanim on wymonitoli to rękami? Spróbuj. Inaczej smakuje niż w RPA. Tam to jest białe, to jest żółte. O. Czyli Maciek ufa bardziej widelcowi, którym jadło pół miasta, niż swoim rękom. Mówiłem, co z nimi robiłem, a z widelcem nie wiem co. A, okej. Ja myłem w tym muzułmańskie, ale to było kawałek. Stąd. Cały ten obiad dla 3 osób jakieś 17 zł? Tak. Wyliczyliśmy. A teraz spierdzielamy do hoteliku naszego, bo idzie burza. Jak pierdyknie, to aż będzie furczało. Już widzę, jaka po prostu będzie ulewa.